Ipersingeti kami kebaktian Natal kita pada malam hari ini, mari sama-sama kita menjaga, benar-benar kita mengikuti protokol kesehatan. Gelah terpuji gelar Tuhan, kita pe sehat-sehat kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas paksa enda, enggo banci kita pulung i bas ingan enda, emkap guna merayaken kebaktin Natal PJJ Bunga Anggrek. Si nihamati kami, pendeta kami, si enggo i bas ingan enda, bage pe pertua diaken kami kerina, bage pe pengurus PJJ, panitia Natal, bage pe kerina kam turang senina kami, anak-anak si enggo pulung i bas ingan enda. Ibacaken kami sitik emkap mengenai tata tertib acara si enggo lit i bas kita, tata tertib acara. Si pemena emkap si ikut kari i bas barisen prosesi, emkap panitia Natal si mewakili, pandita, pertua diaken, kolektan, si nagani lilin, emkap kari si mewakili panitia, pandita, pertua diaken, si mewakili Moria, ras si mewakili Mamre. Acara kebaktin perayaan Natal enda erdalan kari sesuai ras tertib acarata enda. Bagi kam turang senina kami si lit i bas rumah si ngikuti live streaming i bas kebaktin enda, mari dage ras-ras siikuti perayaan kebaktin Natal PJJ enda, gelah terpuji gelar Tuhan. Si barem, bujur. Sibenaken dage kebaktin Natal PJJ-nta i bas berngi sendah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus, sendah kita ngelakoken kebaktin Natal perpulungen jabu-jabunta. Sirayaken Natal i bas suasana sulit erkiteken wabah COVID-19 si berdampak ku bas kerina dampar kegeluhenta. Pandemi enda tuhu-tuhu maba kearun ate ras kecedan ate, lit si kebenen keluarga erkiteken enggo leben nadingken kita. Nterem si kebenen pencarin ras pendahin. Kegeluhen tuhu-tuhu la bagi biasana. Melala kal si berubah, anjuren stay at home. Erbansa anak-anakta sekolah i rumah nari. Guru-guru ngajar i rumah nari. Si gelgel ku kantor dahin, anjuren idahiken dahinna i rumah nari, guna njagai diri gelah ula terpapar virus. Kebaktin pe ilakoken i rumah nari alu rekamen. Iputar arah YouTube, live streaming, ras si debanna. Sulit. Tuhu-tuhu sulit. Tapi banci kita ernatal sendah, ngerayaken keleng ate Tuhan. Sebab Dibata e labo pernah berubah. Tetap nemani kita i bas padan si tetap, Immanuel, ertina Dibata kap ras kita. Sipesikap dage dirinta guna bengket ku bas kebaktin Natal enda, alu ras kita ertoto naruhken kemahen Tuhan si mabai kebaktin enda. Sipebulat dage ukurta, ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu. Igejapken kami keleng ateNdu, Bapa. Bas perdalanen geluhen kami erpagi-pagi nari seh ku berngi enda. Tuhu meriah ate kami erkiteken kelengNdu ras pasu-pasuNdu. I bas kesempaten berngi enda, iberekenNdu denga kami kerinana, anak-anakNdu perpulungen Bunga Anggrek, guna ngelakoken perayan ketubuhen AnakNdu si Tonggal, emkap Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Bujur ningen kami, Bapa. Bas kesempaten enda pe i bas meriah ukur kami, erkiniteken kami. Pasu-pasuNdu perdalanen kebaktin Natal kami enda. Pasu-pasuNdu, serayanNdu pernitaken kami. Sinehken kata man kami, lahna kata si pesehna. Jadi nakan pertendin man kami, pegegehi kiniteken kami, ras tuhu igejapken kami, Kam kap Dibata Bapa si maba kemalemen ate. Bujur Bapa, bagenda me dage pertoton kami. Kami reh man baNdu, arah AnakNdu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Sipenangki dage puji-pujinta man Dibata, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 294, ayat 1 ras peduaken. Ras kita tedis kerina. Meriah kal ukurta, reh ka penampat, pesikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen, tadingken kerina, aloken kesangapen, keleng atena. Sialo-alo ia, ralep-aleplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Lit si meluk-eluk, sipesikaplah, ukur si nggeduk-geduk, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna, Raja Mulia, babailah kalak kerina, nembah man bana. Sialo-alo ia, ralep-aleplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktin Natalta. Kebaktin Natal perpulungen jabu-jabu Bunga Anggrek enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken si nasa lit, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken dalin terkelin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani kegeluhen perpulungenna. Pujin man Dibata si ngasup erbahan kai pe ndauh belinen asa ngasup kita ngukurisa. Amin. Dage Tuhan jine genduari mereken tanda man bandu, e me, mehuli me pagi kula sekalak singuda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Immanuel. Invokasionta ibuat i bas Jesaya 7 ayat 14. Sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 178. Kinata kegeluhen manusia i bas ngalaken kebiaren, termasuk pandemi virus Corona 19, enda erpalasken refleksi i bas Masmur 55 ayat 1 seh ku bas ayat 9, bage pe 17 seh ku bas ayat 18 ras padan kerna Natal. O Dibata, begiken pertotonku, ola tundalkenndu pemindonku, dengkehken dingen aloi min aku, latih kuakap perbahan kesusahenku. Mbiar kal aku erkiteken iancam musuhku, sedap kuakap perban itindih kalak jahat, isusahina geluhku, dingen alu nembeh atena ilawanna aku. Nggirnggir kal aku, mbiar man kematen si ngerimrim aku. Adi lit min ndai kabangku bagi nderpati, kabang aku ndarami ingan si teneng. Ndauh kal aku kabang, jenari i gurun pasir aku tading. Minter kudarami ingan cio-cio, maka ola aku kena anginna, erpiu ras anginna kaba-kaba. Tapi erlebuh aku man Tuhan Dibata, jenari isampatina nge aku. Suari ras berngi aku erlebuh dingen tangis, janah ibegiken Tuhan nge sorangku. Kemulian man Dibata i bas ingan si meganjangna, si nggit peteruk bana guna engkelini kita. Ersurak meriahlah kalak si tek man bana, si reh maba kedamen. Sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 136 ayat 1 ras 2. Kam kerina si tek, mari surak janah puji, pedas min kerina ku Betlehem. Dahnlah anak tubuh man Tuhanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si njujurken kerina, la mela Kam tunduh i bas angpun. Kam me Dibata, mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Mari sidengkehken puji-pujin man Tuhan i bas kekelengenta, Kuinta bage pe ras Joan. The soul felt its worth. Oh, thrill of hope, the weary world rejoices. For younger days, a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices all night divine, all night. When Christ was born, all night divine, all Terpuji gelar Tuhan arah ende-enden si isehken anak kekelengenta i bas paksa enda. Bengket kita ku bas berita Natal bage pe ras nagani lilin Natal, pagi nggo ndai iaturken MC gelah man kam kerina kekelengen kami, banci reh kam ku bas ingan si enggo itetapken. Aku me Raja Dame si reh man bandu guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu, ula susahi bandu alu dahin-dahin si la perlu, tapi ayakilah si ngena ateKu. Aku me si nampati kam ras si mereken kedamen man bandu. I bas paksa kita nagani lilin Natalta, sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta 135 ayat 1 seh ku si peteluken. Berngi e enggo kepe Yesus reh ku doni e, nusurlah ngangkut dosanta mekin. Jadi kap musiklah sangap pagi, asa sitik Tuhan e. Asa sitik Tuhan e. Anak e bujur pe si ngena me aku e. tetap kinikelengenna banta mekap. Tuhan si puji gelar, Tuhan si puji gelar. I bas kita mbegiken Kata Dibata si jadi renungen Natalta i bas paksa enda, mari sipesikap pusuh perukurenta ras kita ertoto, ertoto kita. Mbelin kal keleng atendu icidahkenndu man kami kerina anak-anakndu, Tuhan. La ipediatndu kami bene, la ipediatndu kami nggeluh i bas dosa. Kekelengenndu e icidahkenndu alu ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus reh ku tengah-tengah doni enda. I bas ingan si meganjangna nari, ipeterukndu dirindu jadi seri ras manusia, guna nelamatken kami. Igejapken kami kerina anak-anakNdu, Bapa, secara khusus enda me kami anak-anakNdu si tergabung i bas PJJ Bunga Anggrek, Runggun GBKP Pasar Pitu. I bas kiniersadan arih kami, kiniersadan ukur kami, i tengah-tengah situasi pandemi Covid i bas paksa enda pe, la engkurangi makna ketubuhenndu ku tengah-tengah doni enda. E maka Bapa, radu ras kami kerina guna ngelaksanaken kebaktin Natal i bas paksa enda. Sebab bagi nai Kam reh ku tengah-tengah doni enda pe, labo alu keriahen si mbelin, tapi i bas si ingan si melungen. E maka i bas paksa enda pe, Tuhan, aminna pe secara umum kami ngelaksanaken kerna Natal PJJ kami enda i bas rumah kami masing-masing. Tapi tek kami, Tuhan, kuasaNdu e tetap nge iberekenndu man kami, keleng ateNdu e tetap nge inanami kami. E maka i bas paksa enda pe tetap metedeh kami guna mbegiken kerna kataNdu. E maka kuasa KesahNdu si Badia, si engkuasai pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, si empeangkaken kerna kebenaren kataNdu, gelah reh tangkasna man kami, janah lit tuhu-tuhu makna Natal si idatken kami arah kami ngelaksanaken PJJ enda. Erbahansa Tuhan, maka kami pe, i bas jabu kami, i bas keluarga kami, i bas sektor kami pe, reh teguhna kiniersadan kami, la kami mbiar, aminna kai pe si terjadi erkiteken Kam tetap ras kami. E maka ngasup kami tetap guna sitatang-tatangen, sisampat-sampaten sada ras debanna. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap mbegiken kataNdu. Reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, secara khusus PJJ Bunga Anggrek, Kata Dibata si jadi renungen, erpalasken temanta enda, ibuat kami i bas Matius 1 ayat 18 seh ku bas ayat 24. Matius 1 ayat 18 seh ku bas ayat 24. I jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda. Ketubuhen Yesus Kristus. Kerna ketubuhen Yesus Kristus bagenda me. Maria nande Jesus ertunangen ras Jusup. Tapi ope denga erjabu Maria enggo mehuli kulana arah kuasa Kesah Si Badia. Jusup tunangen Maria e kalak bujur. Labo lit sura-surana ngaduken Maria gelah ola mela iakap Maria. Saja ngenca ersura-sura ia nirangken Maria alu sinik-sinik. Tapi asum ia rukur-rukur kerna si e, teridah man bana malekat Dibata arah nipina. Nina malekat e man bana, "O Jusup kesusuren Daud, ola kam mbiar muat Maria jadi ndeharandu, sebab anak si lit i bas bertinna e jadi erkiteken kuasa Kesah Dibata. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari." Kerina si enda jadi gelah seh kai si ikataken Tuhan arah nabi nina, "Singuda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki, anak e pagi igelari Imanuel, ertina Dibata ras kita." E maka kenca keke Jusup, ikutkenna kata malekat Tuhan, ialokenna Maria jadi ndeharana. Seh jenda saja. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat Natal. Jadi, erpalasken temanta, anak e pagi igelari Imanuel, ertina Dibata ras kita. Adi selamat Natal ning kami kari, nindu ngaloisa, Dibata ras aku. Selamat Natal! Ras angkat tante kuakap, ras si i rumah pe, ras ruangan enda pe. Selamat Natal! Sekali nari, selamat Natal! Adi Dibata ras kam, Dibata ras aku, berarti Dibata ras kita. Me bage? Sekali nari, selamat Natal ning kami, Dibata ras kita, ninta. Selamat Natal! Selamat Natal! Ya, jadi aminna pe situasi Covid, adi sada ngataken selamat Natal, si pulung enda, salam Covid tentuna. Sada ngataken selamat Natal, sada ngataken Dibata ras kita. Silakan. Ya, tentuna arah enda ndulit sitik kal lah gia perubahen, adi ndai sinik kita, tah deba ban udan, tah deba ban kai ras si debana kerina. Sekali nari selamat Natal! Cubaken dage mbages kal si renungken kalimat enda, Dibata ras aku, Dibata ras kita. Si renungken mungkin 1 menit saja, Dibata ras aku, Dibata ras kita. Kira-kira uga nge penggejapenta. Maksud kami ula terjeng belasken, Dibata ras aku, Dibata ras kita. Mari kita renungkan, mari kita hayati kalimat enda. Dibata ras aku, Dibata ras kita, uga nge penggejapenta. Adi Dibata ras aku, Dibata ras kita, tentuna lanai lit kebiaren, me bage? Arusna lanai lit kekuatiran. Tapi lit i je ketenangan, kita merasa aman, kita merasa damai, kita merasa sukacita, di sini senang, di sana senang, di mana-mana senang. Bagi ukur senang la bagi ukur senang. Ersada kita Natal senang, la pe ersada rumah masing-masing pe tetap kita senang kerina. Me bage kin? Me si aminken e? E maka i bas paksa enda me meriah nge siakap? Puji Tuhan, adi meriah, e man arapenkenta. Me bage kin ia? Jadi i bas paksa enda, perpulungen si ikelengi Tuhan secara khusus PJJ Bunga Anggrek. Dibata ras aku, Dibata ras kita, enda jadi temanta ndai. Me tetap nge, me terus-menerus nge Dibata e ras kita. Me labo ersungsung, me labo kadang-kadang, me labo i bas waktu-waktu tertentu. Jadi perenungen e. Adi ersungsung, adi bas waktu-waktu tertentu ngenca, berarti ketenangen ndai pe waktu-waktu tertentu ngenca. Keamanan e pe waktu-waktu tertentu ngenca. Senang e pe waktu-waktu tertentu ngenca. Tapi adi sigejapken maka tetap Tuhan e ras kita i bas katawari paksa pe, tentu keriahen e pe la ersungsung. Tapi keriahen e pe terjadi terus-menerus. I bas paksa keriahen e lit i bas kita secara terus-menerus, situhuna i je me kita berbeda ras kalak si deban. I je me kita banci jadi terang ras jadi sira ras kalak si deban, sebab kita la ersungsung. Adi secara umum, adi bagi ukurta ngenca meriah siakap, ise pe banci. Tapi kita sebagai kalak si enggo ngejapken Tuhan ras kita, la pe bagi ukurta tetap meriah siakap. Sebab kai? Lit sada pengangkan, i balik si la bagi ukurta e, lit sada rencana Tuhan si mehuli, si enggo isikapkenNa man banta, e maka tetap kita ngasup ermeriah ukur, tetap kita ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas katawari paksa pe. Hanya memang si jadi persoalen genduari. Lit nge kita mengklaim dirinta, kita kalak Kristen, mengklaim dirinta Tuhan ras kita, tapi tetap mbiar. Tetap kita kelsehen. Tetap ringut katawari e pe, tempa-tempa la lit sitik pe kecerahen e. Dibata ras aku. Dibata ras kita, i bas mbelaskenca e pe labo teridah kecerian e, labo teridah keriahen e. Uga nge kap bandu si bage, jadi pasu-pasu nge, jadi terang nge, ntah sebalikna banci ka jadi batu antuken man kalak si deban. Tentu enda jadi perenungen man banta. Jadi, adi sigargari kal perpulungen Tuhan, secara khusus PJJ Bunga Anggrek. Memang, sura-suranta ning kami ndai, kerina kita tetap nggejapken Dibata ras kita, ras la terjeng penggejapenta, tapi i bas kegeluhenta si tep-tep wari pe enda teridah arah perdalanen kegeluhenta. Memang la banci sipungkiri terkadang dinamika kehidupan itu ada. Perdalanen kegeluhen enda la kerina bagi sura-suranta. Ras, i bas la kencang bagi sura-suranta enda, i je me megati kal, i bas paksa sekalak jelma e hanya erpenggurun ku bas akal logikana, erpenggurun ku bas sura-surana, i je me si megati ia kecewa. Ipaksakenna si terjadi e kerina alu pikirna sura-surana, alu la isarina maka megati, la kerina terlogikaken. La kerina terban kita alu cara berfikirta, ras si tuhuna i je me ibutuhken kiniteken. I bas paksa la ngasup kita ngukurisa, i je me si tuhuna perlu kal kita erpengendes man Tuhan, kiniteken e si utamaken, kiniteken e si kedepanken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Engkai maka bage ning kami? Enda me si tuhuna si jadi renungen Natalta i bas paksa enda, si banci ikataken, enda merupaken rangkaian peristiwa i bas ketubuhen Yesus Kristus bagi si enggo ipadanken Dibata. Si ibuat ndai i bas Matius 1 ayat 18 seh ku bas ayat 24. Si secara umum si tuhuna bahan enda menyoroti tokoh Jusup sebagai bapa Jesus. Kai nde i jenda si idah lit masalah si tuhuna. Maria nande Jesus ertunang ras Jusup, tapi ope erjabu, Maria enda enggo mehuli kulana arah Kesah Dibata. Adi logika, si la mungkin kap e me bage kin. Adi logikanta si pake, tidak mungkin. Tapi adi sidah i jenda, situasi yang tidak mungkin itulah yang terjadi. Jusup kalak bujur labo lit sura-surana ngaduken Maria, gelah ia mela. Lang adi secara aturan undang-undang kalak Jahudi, lit kap hak Jusup enda si tuhuna ngaduken Maria. Adi sioge kari Ulangen 22 ayat 23, adi si kalak diberu e terdat ia medem ras sekalak dilaki. E bage, sebab sentabi adi secara biologis lit nge hubungen suami istri maka banci sekalak si nguda-nguda mehuli kulana, me bage kin ia. Adi menurut aturan undang-undang enda lit undang-undangna, banci saja Jusup ngaduken si Maria. Tapi la ate Jusup guna nambahi perbeben Maria. Enda ncidahken maka memang Jusup enda lit niatna bujur. Tapi lit sura-surana guna nirangkensa, enda me teridah kang, ila kap bujur e. Tapi adi sibandingken mungkin ku bas Lukas 1 ayat 26, si tuhuna, Maria pe tuhu-tuhu bergumul kal i bas situasi si ia peradapken ku tengah-tengah kegeluhenna. Kam mehuli kulandu, nina Dibata arah malekatna. Kuakap umpama iposisiken i bas posisi Maria enda, pas kang bagi Maria enda. Uga banci Tuhan. Labo tuhu e, labo mungkin bage. Lit nge i je proses pergumulan yang luar biasa si tuhuna, si terjadi. Kuakap konflik e luar biasa, konflik batin e i bas Maria luar biasa. Tapi kenca lit percakapen, lit penegasen si isehken Dibata arah malekatna, kedungenna kai nina Maria, "Jadilah bagi kai si ikatakenndu e." Alu kinitekenna dungna ia ngalokensa, secara logika tidak mungkin. Tapi kinitekenna ngatakensa, "Jadilah bagi kai si ikatakenndu man bangku e. Kuendesken diringku man bandu, Tuhan. Jadilah bagi kai si ikatakenndu man bangku." Labo langsung e lit sada pernyataan iman, lang. Proses pergumulan yang menempa seseorang sehingga mampu melihat sebenarnya ada apa di balik semua yang terjadi itu. Kinitekenna i je enggo berperan. Kuendesken diriku man bandu, Tuhan, jadilah bagi kai si ikatakenndu e. Maria pe labo maka la bergumul. Jadi sina i jenda bage ka pe nandangi Jusup, awalna logikana jadi penggurunna. Si la mungkin labo aku erbansa gua ka maka aku ertanggung jawab. Adi logika me bage. Adi labo aku gua ka maka aku ertanggung jawab, malah si erbahansa e pe banci saja genduari la ertanggung jawab, enda labo ka aku. Logika berperan. Erkiteken logikana me i jenda, si jadi penggurunna e maka aminna pe ia ikataken nde kalak bujur, lit niatna guna nirangken si Maria. Jadi perpulungen Tuhan, adi siidah i jenda, maka i bas situasi pergumulen si mberat enda, si tuhuna, kuakap Jusup pe i jenda konflik batin ka nge, uga nge kira-kira. Uga nge, tadingken nge, sirangken nge, tah uga nge, tentu enda pe lit. Kedungenna, pasti i je untuk menentukan sebuah keputusan, pasti pertimbangan-pertimbangan luar biasa. Kita me rusur ka nge bage. Pasti menentukan keputusan yang sangat sulit si tuhuna, tapi andai me keputusenna, alu sinik-sinik isirangkenna atena si Maria. Adi siidah i jenda, maka Dibata tangkas kerina i bas ia seh ku bas pusuhta pe sekalak-sekalak. Labo ipediatna anak-anak e ngalaken perbeben sekalak, janah ietehna katawari paksana ia bertindak. Katawari paksana ia mpetetap ukur si Jusup. Katawari ia nampati si Jusup. Enda me kapken waktu Tuhan bukan waktu kita. Waktu Tuhan itu adalah waktu yang terbaik. Tempa-tempa i je ipediatna si Jusup enda bergumul, dilema, bumerang i bas ia, kerina konflik batin i bas ia. Waktu Tuhan itulah waktu yang terbaik. I bas paksa enggo lit sada keputusen, ras keputusen e la bagi sura-sura Dibata, i je Dibata e hadir. I je Dibata e hadir, ras kehadiren Dibata berinisiatif ia. Ipetetapna ukurna alu idah nde i jenda. Jusup mbegi kai si isehken malekat Dibata maka nina, "O Jusup kesusuren Daud." Ipertegasna statusna. Igelarina gelar Jusup berarti tangkas kal itandaina ise Jusup e. Kita pe tangkas kal itandai Dibata ise tuhuna, ise kita seh ku bas pusuhta e pe jelas kal itandai Dibata. O Jusup kesusuren Daud, mempertegas status maka labo penandaina labo terjeng genduari e ngenca. Nai-nai nari pe jelas kal itandai Dibata ise kita, ras uga masa depanta si reh enda, enda pe tangkas kerina i bas Dibata. Ikataken malekat ndai, "Ula kam mbiar. Ula kam mbiar." Kai pe silakoken kita, adi ipalasi alu kebiaren, ulihna labo jore. Kai pe adi ipalasi alu kebiaren, pendahin adi mbiar nge kita leben, labo jore. Adi kin perjabun pe, adina kin ipalasi alu kebiaren, labo jore. Kai pe, adi kin didasari dengan satu ketakutan, kekuatiran, keragu-raguan, ulihna pasti labo mehuli. E maka mungkin kita pe banci kang mengevaluasi diri enda, ntah pernah ka pengalamenta bage. E maka ipetetap malekat ndai Jusup, "Ola kam mbiar. Muat Maria jadi ndeharandu, sebab anak si lit i bas bertinna e jadi erkiteken kuasa Kesah Dibata bagi si enggo ipadanken Dibata arah nabi-nabina." Ertina arah pernyataan malekat Dibata ndai, i jenda situhuna penjelasan tentang keragu-raguan Jusup ndai. Jadi adi lanai kap ndu lit keragu-raguan, adi enggo jelas bas la siangka kita e, kai penyebab kebiarenta e enggo jelas kerina, tentu dahndu enggo nyaman siakap adi kin pe sitentuken keputusan selanjutna, me bage ia. E maka alu bage adi siidah i jenda, maka kai nina nde malekat ndai, "Anak e pagi igelari Immanuel, Dibata ras kita." Dibata ras kita, adi sibandingken i bas perikop si deban, adi Dibata ras kita, ise imbangta? Adi Dibata ras kita, ise ngasup naluken kita? Adi Dibata ras kita, aminna pe kita jatuh, tidak akan sampai tergeletak. Nina kin Rasul Paulus, "Adina kin pe aku itindih tapi la seh kena kai pe, aminna pe aku pakpak la uga pe, aminna pe melala kal pe tindaken-tindaken si seh kena nandangi sekalak jelma si kin memang mengandalken Dibata, Dibata ras ia, la kena kai pe, sebab kai? Dibata e yang berperkara. Dibata e si erdahin, Dibata e si nampati, Dibata e si mpegegehi." Anak e igelari Immanuel. I bas bahasa Ibrani, Immanu dan El, Immanu ras kita, El Allah, Allah bersama dengan kita. Adi si nande i bas perikop ntah pe ayat sebelum nandai, anak e pagi igelari Yesus nina. Jadi Yesus enda bahasa Yunani Yesua, Tuhan menyelamatkan. Si reh e dahinna menyelamatkan. Menyelamatkan ise? Menyelamatkan kalak si tek. Menyelamatkan ise? Menyelamatkan aku ras kam. Menyelamatkan ise? Menyelamatkan doni enda. Sebab Dibata la atena kita bene i bas dosa, tapi atena kita guna ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi gelar e sejalan dengan tanggung jawab. Gelar e encidahken tanggung jawab. E maka kita pe kai gelarta si tuhuna, mari kita evaluasi, sudahkah sejalan dengan makna nama kita? Serayan Tuhan, pertua, diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ngawan perpulungen, gelarta masing-masing mungkin. Adi Yesus i jenda, Allah Tuhan menyelamatkan. Nama itu sejalan dengan tanggung jawab. Nama itu encidahken tanggung jawab. Jadi adi sinen arah kalimat enda, memang lit piga-piga penegasen ningen ndai ibutuhken Jusup i bas menjawab perbeben si sangana ialakenna, tapi proses dan pergumulan si enggo idalanina enda kerina si kedungenna mengubahken keputusenna ndai. Adi pertama ndai logikana iandalkenna, ukurna, sura-surana ndai i jenda yang diutamaken, e maka sirangkenna. Tapi kenca jumpa ras malekat Dibata alu mereken penjelasen, alu mereken penegasen, maka kedungenna si Jusup enda ngaloken Maria jadi ndeharana. Sebab luar biasa, ipercayaken tanggung jawab, kam Jusup jadi bapa Immanuel enda, kam jadi bapa Yesus enda. Aminna pe secara manusia banci saja, mungkin lit nge enda, adi sanksi mungkin sosial ras si deban-si debanna kerina pasti bage. Tapi kerina enda la erbahansa surut ukurna, tapi kinitekenna kedungenna jadi penggurunna, kualoken si Maria ndai. Tentu bagi pengakun Maria, jadilah bagi kai si ikatakenndu e, kuendesken diriku man bandu, o Tuhan. Pakaiken dage aku jadi alatndu, pakaiken dage aku bagi sura-surandu. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, adi temanta ndai, anak e pagi igelari Immanuel, ertina Dibata ras kita, subtema i bas kerina perbeben ras kesuliten geluh, khususna i bas ngalaken pandemi COVID-19 enda, Dibata tetap ras kita. Memang, siakui i bas masa pandemi enda, luar biasa memang dampakna man banta kerina tanpa terkecuali. Kerina kita berdampak kal kerna COVID enda, khususna i bas bidang ekonomi. Secara kerina kita la lit si, adi kin banci kataken, la lit si kesilahen. Tapi banci saja bagenda, engkai maka kerina kita ningen ope COVID, banci saja enggo melala program-programta. Enggo melala rencana-rencananta i bas jabu, i bas keluarga, i bas pendahin ras si debanna kerina, tapi erkiteken pandemi COVID enda ndai gagal. Gagal. Ras adi kin pe lit deba tetap ilaksanaken, mungkin enggo terbatas kal. Hasilna melala kal lanai bo bagi si niarapken kita. I bas situasi enda melala pembatasan. Situasi enda kebiasaan baru harus silakoken, tapi puji Tuhan, idat kami informasi, anggota PJJ Bunga Anggrek tetap paguh i bas kiniteken. Enda kami pe mengapresiasi, sungkun kami memang salah sada pertuanta i jenda, ras kami kedungenna la ka je ngenca, sungkun kami ka pertua sektor si deban, khusus runggun GBKP Pasar Pitu, uga nge kira-kira situasi PJJ Bunga Anggrek, aman-aman pendeta, mantap nina, labo maka muji-mujiken kam lang. Tapi em penilaian kalak darat nari maksud kami. Janah sungkun kami pe ning kami ndai salah sada serayan Tuhan, PJJ Bunga Anggrek tetap paguh i bas kiniteken aminna pe COVID. Situasi COVID la mempengaruhi kiniteken, tetap enda terpertahanken, enda teridah. Salah sada enda teridah, uga anggota PJJ Bunga Anggrek enda tetap kam ikut i bas kebaktian Minggu aminna pe secara live. Tetap kam ikut i bas perpulungen jabu-jabu, tetap kam ikut i bas pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga si terakhir enda. Sebab melala ka kal nge kalak i bas kesempaten bagi si genduari enda, melala kalak uga apa pe lang. Tapi tentu arah evaluasi kegiatan-kegiatan, laporan-laporan si isehken, enda kerina erdalan alu mehuli. Puji Tuhan. Enda, adi menurut bahanta enda, ula kal alu logikanta ngenca enda si aloken ras si hadapi, tapi tentuna tek kita enda kerina alu kinitekenta. Ras ula erbahansa enda, PJJ Bunga Anggrek mantap. Tapi jangan menjadi sebuah kesombongan rohani tempa je lang. Tapi mari kita tingkatkan untuk lebih baik lagi, ras sektor enda kedungenna jadi si rerah jadi terang, membawa dampak yang positif bagi orang-orang yang ada di sekitar kita, bagi PJJ-PJJ si debanna. Ras tentuna engkai maka banci tetap kam solid bagi si genduari enda, tentu la terlepas arah pelayanan serayan Tuhan. Me bage kin enda? Pertua diaken pasti i je lit ka nge enda kekompaken, lit kiniersadan arih i bas kam. Pengurus PJJ pe bage ka, dalankenndu tanggung jawabndu, la kam si juru-jurun, tapi banci menjalin satu kerjasama, koordinasi, komunikasi yang baik. Tentu enda jadi palas i bas kerinana. Ngawani perpulungen pe erkiteken idahna serayanna, erkiteken idahna ngawan, erkiteken idahna ka pe pengurus PJJ mejingkat ia i bas ndahiken dahin e, ia pe ergiah-giah ka ukurna. Tentu alu bage, adi kerina kapndu kita ndalanken tanggung jawabta. Tentu bagi Jusup enda ndai kedungenna la logika ngenca si pake. La ukurta, la sura-suranta ngenca, tapi kinitekenta i je si enggo berperan. Adi kiniteken si berperan, tentu tanggung jawab e rehna i bas pusuh nari. Kai si banci kuban? I bas situasi Covid enda, kai si banci kuban? Sebab enggo kugejapken Tuhan ras aku, adi Tuhan ras aku, aku la mbiar. Tuhan ras aku, kai si banci kulakoken guna kiniulin jabungku, guna kiniulin keluargangku, guna kiniulin sektorku. Enggo e kedungenna jadi perayakenta. E maka, man bandu kam kerina kekelengen kami i bas PJJ Bunga Anggrek, subuk kam sebagai serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, bage pe ras pengurus PJJ, bage pe ras ngawan ni perpulungen kerina. Adi si perdiateken ndai arah bahanta enda, memang banci saja adi logikanta mbiar, Covid enda luar biasa situhuna kebiaren, musuh e la idah, me bage kin. Imbang e la si idah. Tapi bagi baru-baru enda lit sosialisasi Covid, maka ikatakenna i bas menghadapi Covid i bas paksa enda memang kebiaren e banci saja engkenai kita, tapi ula kal kebiaren e engkuasai kita, ula kal kebiaren e mempengaruhi kita gerak langkahta, tapi mari kita tetap beraktivitas. I bas kita beraktivitas enda, sada jadi jemakenta, pertahankan iman kita. Iman, iman, imun, aman. E telu kunci genduari selain 3M. Iman, imun, aman. Si jaga imanta, artina kiniersadan ras Tuhan, sebab la kerina kari bagi sura-suranta, bas la bagi sura-suranta si gejap, Tuhan erdahin. Yang menjadi tanggung jawabku aku lakukan, selebihnya itu Tuhan yang bekerja. E iman kap e. Adi enggo imanta e berperan, bukan berarti kita tidak melakukan apa-apa. Adi enggo iman ningen ndai, tetap ka nge enda silakuken kai si jadi tanggung jawabta. Apa yang menjadi tanggung jawab kita, mari kita lakukan. Kai si jadi tanggung jawabta ndai? E ka adi 3M khusus ka genduari enda, enda pe silakuken. Sidahiken tanggung jawabta tentu enda pe menjaga imunitas tubuhta. Adi imanta enggo terjamin, imunta pe enggo terjamin, tentu ada perasaan nyaman i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, alu bage i bas paksa enda, man banta kerina, kekelengen Tuhan, PJJ Bunga Anggrek. I bas kita ngelaksanaken Natal i bas tahun enda, aminna pe berbeda bagi tahun-tahun sebelumna, ula kal engkurangi makna, tapi terus kita termotivasi bagi kai i bas kerina proses pergumulan banci saja, la kerina bagi sura-sura, tapi yakinlah, Tuhan bekerja pada saatnya. Kita nantikan, kita tunggu Yesus enggo reh, kerehenNa si pedua kaliken enda si man timanta genduari enda. E maka, tetaplah kita ersikap setia, ernalem man Tuhan, ula ernalem nandangi gegehta. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu empersingeti kami. Maka i bas kami ndalani kegeluhen kami, erbage-bage perbeben, erbage-bage persoalen, si banci saja empet turah kebiaren, si banci saja ibuat kami keputusen erpalasken sura-sura kami, erpalasken logika kami. Arah kataNdu ngingetken kami, maka megati kal kai si ilakoken kami arah sura-sura kami. Langa jaminen enda kerina payo i bas Kam. Kai si idah kami alu mata kami, kai si begi kami alu cuping kami, megati labo enda jadi sada kebenaran mutlak si harus idalanken kami. Kepeken i balik logika e, lit kuasa Tuhan si la terukuri kami. Ras kuasaNdu e me icidahkenNdu man kami. La ipediatNdu kami anak-anakNdu ngenanami kegeluhen i bas kebiaren, i bas keragu-raguan, i bas kebimbangen. Reh Kam ku tengah-tengah doni enda. Arah ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus. KerehenNa enda maba keselamaten. KerehenNa maba pembebasen. Man kerina kalak si tek, ialokenNa me keselamaten e. Enda kami, Tuhan, anak-anakNdu PJJ Bunga Anggrek, si enggo ngkecapken, si enggo ngenanami uga belinna keleng ateNdu man kami. Ajari kami, pengasup kami, gelah tetap terpertahanken kami. Alu bage kami banci jadi sira, kami banci jadi terang. Tuhan, enggo ipersingetiNdu, Kam tetap ras kami. Adi Kam ras kami, la lit kebiaren kami. Kam ras kami, kai si jadi tanggung jawab kami dalanken kami, selebihna Tuhan si ngaturkenca. Alu bage tetap meriah ukur kami. Malem ate kami. Ngasup kami berpikiran positif i bas kerina dampar kegeluhen kami. Si sampat-sampaten, si tatang-tatangen, saling mendukung kami sada ras debanna. Tentuna Bapa, alu bage ertambah-tambah kemalemen ate si ibereken Tuhan man kami. Endam kami Bapa, desken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sabancina ras kita kera tedis. Siakuken kinitekenta, ruken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mati, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen pengataken bujur ibuat i bas Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari ercimpuh ia nembah man anak e. Ibuatna erta-erta si babana e jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si persembahkenna e me emas, kumenen ras mur. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-enden 123 ayat 1 seh 3. Ersada kita i bas pertoton persembahen bage pe ras doa siapakta, ras kita ertoto, ertoto kita. Mbelin keleng atendu iberekenNdu man kami, Tuhan. KekelengenNdu e la tertaktaki kami i bas kegeluhen kami. IkorbankenNdu AnakNdu, Yesus Kristus reh ku tengah-tengah doni enda. I bas ingan si meganjangna ipeterukNa man baNa, guna banci kami si kin i bas ingan si meteruk e, ndatken ingan i bas ingan si enggo isikapkenNdu. Bujur Tuhan, Kam enggo ras kami, kami ras Kam, si erbahanca kami tetap megegeh i bas katawari paksa pe. Bapa si ni Surga, i bas belinna pasu-pasuNdu man kami, i bas paksa enda sada bagin pasu-pasuNdu e iulihken kami arah persembahen pengataken bujur kami. Persembahen enda ipergunaken guna dana pensiunan personalia si lit i bas tengah-tengah gereja GBKP enda. Kekelengenndue la pernah erleka nandangi kerina kemahen-kemahenndu. Uga carandu engkelengi kemahenndu, tentuna enda alu keterlibaten kerina ngawan ni perpulungenndu sebelang-belang GBKP enda. Bujur Bapa, iberendu kesempaten man kami guna ikut muat bagin. E maka pasu-pasundu dage persembahen kami enda, gelah persembahen enda pe banci ipergunaken guna kiniulin perdalanen gerejandu. Terpuji Kam. Man kami kerina anak-anakndu si enggo nehken persembahen enda secara khusus i bas PJJ Bunga Anggrek enda. Ipasu-pasundu kami, Tuhan, pendahin kami, kesehaten kami, kiniteken kami, isi jabu kami kerina. Gelah bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami, lako mere si lebih mehuli asangken si genduari, banci pe ipakeken kami daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh, si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, tuhu-tuhu kami anak-anakndu, anggota PJJ Bunga Anggrek, Runggun GBKP Pasar Pitu. I bas kiniersadan arih kami, kiniersadan ukur kami, kami banci ngelaksanaken kebaktin Natal i bas paksa enda. Tuhan, nandangi kerina anak-anakndu si enggo terlibat i bas penyelenggaraan Natal enda, subuk sebagai panitia, kemahenndu pertua diaken emeritus kerinana, bage pe ras nora-nora ras anak-anak, bage pe ras pengurus perpulungen jabu-jabu, ikut pe ras ngawan ni perpulungen Tuhan kerina, bage pe ras MC ras kerina peralatan-peralatan si ipergunaken i bas paksa enda, tentuna enda pe ifasilitasi alu kekelengen kami si meriah ukurna Tuhan, guna banci terselenggara Natal enda alu mehuli. E maka nandangi kerina anak-anakndu i bas PJJ Bunga Anggrek enda, Tuhan tetap si mbereken kiniersadan arih, kiniersadan perukuren, kiniersadan kiniteken, enteguh persadan PJJ Bunga Anggrek enda, janah tentuna Tuhan palas i bas si e kerina, e me igejapkenna maka Tuhan ras ia, janah kerina anggota enda ras serayanndu pe kerina ras Kam e me jadi palas i bas ia ngelitken kiniersadan si nteguh enda. Janah tetap Tuhan, maka Kam ras kami la erleka, Kam ras kami la ibatasi alu waktu, e maka i bas pengujung tahun 2020 enda tetap Tuhan si masu-masu kami. Jadi i bas kami memasuki tahun 2021 pe tetap Kam ras kami, gelah alu bage kerna PJJ Bunga Anggrek enda pe terus lebih meningkat, terus lebih ertambah-tambah kiniersadanna, alu bage terpuji gelarNdu Tuhan, janah tentu nambah kemalemen ate pe nandangi kerina anak-anakNdu enda. Bapa si ni Surga, i bas kegeluhen si tep-tep wari anak-anakNdu enda, i bas pendahinna sekalak-sekalak, kai pe dahin si jadi tanggung jawabna, Tuhan si masu-masusa, gelah arah pendahin si dahikenna alu tutus, i je Kam ibereken Tuhan ulihna, ibereken Tuhan pasu-pasu, ibereken Tuhan rejeki, janah Kam si mbereken kepentaren, kebijaksanaan, gelah arah ulih si lit enda pe la terjeng ipergunaken guna diri masing-masing saja ngenca, tapi banci pe ipergunaken ka guna mpepalersa nandangi kalak si deban i bas encidahken kekelengen. Tuhan, ertoto pe kami man bandu kerna anak-anak i tengah-tengah jabu, anak kami si kitik denga i bas anggota PJJ Bunga Anggrek enda i bas masa pertumbuh kembangenna, si kitik menanjak ku bas remaja, remaja si ku dewasa. I bas situasi paksa enda, Tuhan, melala keterbatasen, melala perubahen si harus isesuaiken kami. Tapi mindo kami, ajari kami sebagai orang tua, gelah tetap banci membimbing, mengarahken anak-anak kami enda la terjeng secara IQ-na ngenca, tapi secara spiritualna pe Tuhan ngasup kami guna jadi contoh, jadi teladan seh maka i bas paksana pepagin, maka banci anak-anak kami enda pe jadi anak-anak Tuhan, jadi kebanggaan man kami kerina, terpuji pe gelarNdu si badia. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna program-program si bakal ilaksanaken ka pe i bas tahun 2021, enda pe Tuhan tetap si masu-masusa, gelahna kerina pepagin banci erdalan alu mehuli. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami, Dedita Vicky Tarigan ras Christine Natalisa Beru Ginting. Erpengarapen ertedeh ate kami, Tuhan, gelah Tuhan si nehken sura-sura kami alu emplimiken pupus anak dilaki ras anak diberu ku tengah-tengah jabuna, gelah kerna keriahen ras kemalemen ate si enggo ibereken Tuhan enda pe banci reh kuhna. E maka Bapa, mindo kami, i bas kerina upaya-upaya si ilakoken, i bas kesehatenna, ketetapen ukurna, kinitekenna, kiniersadan arihna, enda pe Tuhan si masu-masusa, janah pe ajari keluarga enda gelah tetap megenggeng ras i bas paksana tek kami Tuhan nehken sura-sura enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man baNdu, gelah namin anak kekelengen Randi Romendo, gelah ia pe banci ka min idatsa dahin si mbaru, si lebih mehuli, banci saja i bas paksa enda langa denga iakapna sesuai ras potensi si lit i bas ia bagi sura-surana, tapi Tuhan, ope denga si e, tetap iberekenNdu gegeh kengasupen, gelahna ia pe banci mereken yang terbaik. Janah adi kin pe i bas paksa enda lit sura-sura guna ndarami pendahin si mbaru, tek kami, Tuhan si ngaturkensa i bas paksana pe kerina banci tersehi alu mehuli. Tuhan, ertoto kami kerna keluarga Bapak Quinta Sinulingga. Enda pe Bapa, mindo kami gelah keluarga enda pe tetap sehat ras mejuah-juah, bage pe i bas usahana si mbaru banci sukses, e me i bas usaha La Lupa Ternalem Motor. Enda pe Tuhan, tentu i bas usaha enda pe, i bas pemasu-masun Tuhan, maka usaha enda pe banci erdalan alu mehuli, janah kai si enggo irencanaken, tetap enda la erbahansa ia lupa nandangi Kam, tapi tetap iandalkenna Tuhan i bas kerina usahana. Janah tentu arah keluarga ras usaha enda pe banci terpuji gelarNdu. Tuhan, ertoto pe kami man baNdu kerna keluarga naras Bapak Andre Ginting, secara khusus kerna kesehatan mata sebelah kanan, e me mata naras Bapak Andre enda, gelah Tuhan si bertindak i bas mpepalemsa. Tentu i bas upaya-upaya si enggo ilakoken Tuhan, Kam si masu-masusa, si erdahin, si ngangkatken sakit pinakit ras menetralken fungsi mata sebelah kanan nandangi naras kami enda, gelah alu bage aktivitas, bage pe fungsi mata banci ka normal mulihken ipergunakenna. Tuhan, desken kami kerna kesehaten naras enda ku bas tanNdu saja. Bage pe kerna rencana perjabun anak i tengah jabu, Hanafilia Emininta Beru Ginting, si rencanaken tanggal 8 9 Januari 2020, Tuhan, mindo kami i bas kerina persiapen-persiapen si enggo ilakoken, Tuhan si masu-masu ras si ngaturkensa, gelah i bas paksana pepagin kerina acara enda banci erdalan alu mehuli. Bapa, ertoto pe kami man baNdu kerna keluarga Bapa Cahaya Ina Barus. I ja Tuhan irencanaken maka MBS anak kekelengen i tengah-tengah jabu si tergelar Terang Hati Beru Barus, tanggal 6 Desember 2020, e me i bas wari si pepagi. Tuhan, mindo kami i bas kerina kade-kade keluarga si enggo itenahken, bage pe acara si enggo iaturken, Tuhan si masu-masu, gelah i bas wari si pepagi acara MBS enda pe kerina banci erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami man baNdu kerna Nora nande Winda Beru Tarigan, si bas paksa enda Tuhan lit akapna gangguan erkiteken sakit asam urat. Tentuna Bapa, enggo ka nge enda lit upaya-upaya si ilakoken kekelengen kami ikut pe ras keluarga guna pemulihen kerna kesehatenna. E maka Kam dage si masu-masusa, secara khusus pe uga Nora enda banci ia mengatur pola makanna, gelahna alu bage Tuhan enda pe jadi sada kesempaten guna banci menetralken kerna asam urat kekelengen kami enda, janah Tuhan si masu-masu keluarga kerina, sebab dukungen pe keluarga secara khusus perukurna pe enda sangat mempengaruhi kerna kesehatenna. E maka desken kami kegeluhenna, bage pe ras kesehaten Nora enda ku bas pengaturken Tuhan. Ertoto kami man bandu kerna kerina anak-anakndu si enggo banci ikut muat bagin i bas pelaksanaan Natal PJJ Bunga Anggrek enda, enda Tuhan tetap si masu-masusa, gelah alu terselenggarana Natal enda terpuji Kam, baba kemalemen ate man kami kerinana. Enda me pengarapen kami, Tuhan, enda me pertoton kami, idesken kami man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sabancina ras kita tedis. Mari sibelasken tekad Natalta ntah pe perpadanen man Dibata. Immanuel ertina Dibata ras kita. Enggo igenepi i bas Tuhanta Yesus Kristus. Uga nge sikapta i bas ngalaken erbage-bage kiniseran ras kebiaren si reh ndempar kegeluhen perpulungen? Enggo tetap kal ukur kami, Immanuel, Dibata kap ras kita, ncidahken geluh si keleng-kelengen ras si tatang-tatangen, termasuk i bas ngalaken pandemi COVID-19 enda. Uga dage caranta ncidahkenca maka la ngadi terjeng perenungen Natal PJJ enda? Tek kita maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulinta. E maka patuh kita man protokol kesehaten, sicidahken kekelengenta arah perbahanenta i tengah-tengah perpulungen ras sekelewetta. La lit si metahat i bas Tuhan, ngasup nge Ia erbahan kai pe guna engkelengi kita. Tetap kal ukur kami, Tuhan, geluh i bas rarasen si enggo itebusindu. Kemalemen ate ras kedamen jadi sikerajangen kami. Sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 193. Kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bage nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Erteguhnalah persadanndu i bas perpulungen enda guna nggejapken Immanuel, Dibata ras kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa kataken kami man baNdu, sebab Tuhan i bas kami ngerayaken wari ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus. I bas paksa enda Bapa, Kam enggo ngajari kami, Kam enggo mereken firmanNdu man kami arah pandita kami. Tuhan, maka banci min kami la mbiar katawari paksa pe Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, kami kerina anak-anakNdu i bas PJJ Bunga Anggrek enda Tuhan, si i bas ingan enda bage pe i rumah kami masing-masing, radu ras kami kerina erpengarapen man baNdu. Gelah Bapa, i bas tahun 2021 enda, kerna virus enda Tuhan, lawes i bas negara kami enda nari, bage pe i bas doni enda nari. Tuhan, erpengarapen kami kerina, makana Kam megiken pertoton kami. Ertoto khusus pe kami, Tuhan, kerna pandita kami, si enggo nehken firmanNdu man kami. Kam si mereken kesehaten man bana, Bapa, bage pe kerina anak-anak, bage pe naras, Tuhan, Kam tetap si pegegehi ia i bas kinitekenna, gelah banci pe, Tuhan, ia ngayu i bas pandita kami enda melayani kerna firmanNdu. Endam kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, ampuniNdu kami bas salah dosa kami. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Meriah ukurta, sebab acara kebaktin Natalta enggo dung, tapi ula ndai kita si mulih-mulih, enggo banci kita kundul. Kam pe si rumah nari, halo yang di rumah. Sama-sama kita nyanyi Selamat Hari Natal, walaupun nggak berjabat tangan, walau pe kita la si jemaken, kita bikin tangan kita seperti ini sambil angkat tangan. Ya. Selamat Hari Natal. Selamat Christmas and Happy New Year. Ya, selamat Wari Natal, damai sejahtera, sehat-sehat kita kerina. Ya, jadi perban enda lit rekaman video, walaupun kita tidak saling mengucapkan selamat Natal, gelah siidah bahwasannya kita memang saling mengucapkan Natal, sipasang lebe videona. Man kam turang senina kami si i rumah, ula lebe mateken YouTube-ndu ya. Kami pe jenda denga kerina. Suaranya kurang jelas ya. Selamat Natal dan menyongsong tahun baru. Damai di surga, damai di hati. Selamat Natal, Pertua, Bapa Karisma. Kawan Gusinga mengucapkan selamat Natal 25 Desember 2020. Dan mengucapkan selamat menyongsong tahun Enda me tandaindu, Pendeta. 1 Januari 2021. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Semoga bunga anggrek menjadi berkat. Iya. Bunga Anggrek mengucapkan Selamat Hari Natal 2020. Enda panitia Natal, lemas kerina. Kami keluarga Bapak Sian Malau mengucapkan selamat Hari Natal menjelang tahun baru 2021. Selamat Hari Natal. Kami dari keluarga Bapak Beneta Ginting. Selamat Hari Natal. Selamat Natal. Kami keluarga Nande Angga mengucapkan selamat Hari Natal man banta kerina, janah selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Ya, selamat Natal. Keluarga Bapak Devi Sendiri mengucapkan selamat Hari Natal man PJJ Bunga Anggrek. Selamat Natal. Nande Basu ras Nande Gisel mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Natal. Selamat Natal dan Tahun Baru. Kami keluarga Putra Resopin Tarigan mengucapkan selamat Hari Natal 25-26 Desember tahun 2020 dan menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Kami sekeluarga mengucapkan Selamat Hari Natal dan Tahun Baru untuk PJJ Bunga Anggrek dan untuk kita semua. Yeay. Salam damai Natal, salam sehat. Yeay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mejuah-juah, Salom. Kami i bas keluarga Bapa Siska Sembiring nari, kami Bapa Jesselin Sembiring, ucapkan selamat Wari Natal 25-26 Desember 2020, ras selamat Tahun Baru 1 Januari 2021. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga bas tahun 2021 enda kita ibere Tuhan pasu-pasu, kesehatan, bage pe kerina rejeki iberena man banta i bas gelar Tuhan Yesus Tuhanta. Bujur. Selamat Natal. Kami, keluarga Bapak Gita Sinulingga, mengucapkan Selamat Natal dan Tahun Baru. Tuhan Yesus memberkati. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and Keluarga Bapak Dani Surbakti mengucapkan Selamat Hari Natal dan menyambut Tahun Baru. Tuhan memberkati. Oke. Stop itu, Pak. Kami, keluarga Bapak Bram Ginting, mengucapkan Selamat Hari Natal dan menyambut Tahun Baru. Tuhan memberkati. Selamat Wari Natal man banta kerina ngawan PJJ Bunga Anggrek. Tuhan Yesus memberkati. Sehat-sehat kita kerina. Selamat Wari Natal man banta kerina PJJ Bunga Anggrek. Pandemi COVID-19, Dibata ngizinkenca gelahna kinitekenta erpaguhna. Dage, selamat Wari Natal ningen kami man kam kerina ngawan ni perpulungen PJJ Bunga Anggrek, Dibata si masu-masu kita kerina. Ras menyambut tahun baru 2021. Tuhan masu-masu. Bujur. Shalom. Kami, keluarga Pertua Abraham Tarigan, ucapkan selamat Natal tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati. Mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami, anggota perpulungen jabu-jabu sektor Anggrek, wari si sendah kam erwari Natal, kami pe ikut ermeriah ukur, e maka kami sada jabu Pendeta Sariani Barus Naras ras anak kekelengen kami, Pendeta Rukun Pasar Pitu, kataken man kam kerina, selamat Wari Natal ras selamat menyambut Tahun Baru. Tuhan si beriken kesehaten man banta kerina, tambah-tambah si e, tetaplah erpaguhna kerina kiniteken. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Ya, ena ndai sebagian ucapan-ucapan selamat Natal i bas PJJ Bunga Anggrek. Sehat-sehat kita kerina, walau pe la banci kita pulung merayakan kebaktin Natal. Gundari seh kita ku acara kata-kata sambuten, emkap si pemena, i bas si mewakili panitia Natal nari, si peduaken emkap i bas si mewakili serayan pertua diaken, enda kari pertua Nande Kawal, si peteluken emkap i bas pengurus PJJ nari, si pelimaken si mewakili Mamre, si penemken si mewakili Moria. Mari radu ras kam ku lebe enda, gelah iberekenndu kata-kata sambuten. Cinder, mari. Ya. Yang mewakili Moria, Mama Sean, mari. Pertama-tama, shalom. Selamat Natal man banta kerina. Selamat Natal. Pertama-tama, bujur i bas kesempaten enda, i bas berngi sendah, walau pe secara live streaming kita banci ngerayaken Natal. I jenda aku ngerana mewakili panitia, mengucapkan terima kasih bujur man kerina ngawan perpulungen PJJ Bunga Anggrek, i bas kerina partisipasi dukungan si enggo iberekenndu kerina, bage pe pertua diaken kami, pengurus PJJ, i jenda untuk persiapen Natalta labo lit ban kami secara untuk rapat ntah ndahi kena, tapi kerina hanya melalui telepon, melalui chat saja, tapi kerina banci erdalan alu mehuli. Enda kerina menunjukkan kebersamaan dan kekompakenta kerina PJJ Bunga Anggrek. I jenda kami panitia minta maaf sebesar-besarna man kerina ngawan PJJ Bunga Anggrek. Kami la sempat ndahi, jadi hanya melalui via telepon saja. I bas si enda ka pe kami panitia mohon maaf untuk kesiapen acara sibar bagenda denga banci isikapken kami. Jadi i bas ndai pe untuk konsumsi ras untuk acara si enda, tah uga pa pe kerina persiapenna, i bas si enda kami mohon maaf. I jenda kami mewakili panitia ngataken bujur man banta kerina, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masu. Bujur. Ya. Bujur bas kesempatan enda, perlebe bujur sikataken man Dibata, sebab lias atena pejumpaken kita i bas paksa enda dem alu dame ras kejuah-juahen. Jadi, i jenda kami ngerana si mewakili serayan i bas PJJ-ta Bunga Anggrek, terlebih kami lebe ngataken bujur man bandu, pandita kami, si enggo sempatkenndu mereken firmanndu i bas paksa enda. Tole nari pe ngataken bujur kami man panitia i bas perayaan Natalta enda si akap kami sungguh luar biasa. Sebab adi siukuri dari tahun ke tahun, kita la pernah ngerayaken bagenda rupana. Tapi enda pe banci iupayakenndu secara live streaming, bage pe konsumsi kai kerina, sikap ratur kerina. Kam ban la idahndu, Pandita. Langa adi idahndu kam pe kagum man panitia Natal enda ndai. Rikut pe ras pengurus PJJ, bage pe ndai piga-piga Mamre ras Moria i je. Aku pribadi ngatakenca, ih, kok indah ya kebersamaan. Bage. Cuba kapndu la ersada. Adi kapndu min ndai si ban-ban randana kami, ya aku la sempat ningku, aku la sempat naka rah. La banci bagenda jadi. Enda erkiteken kuasa Tuhanlah kuakap mengaturkan PJJ-ta ya. Banci kita la sipandang-pandangen. Muat kiniulin e, ersada min syukur kami, Pandita. Gua kalak kapndu pe bane. La metahat mpersadakenca bagi kata ketua panitia ndai. Bagenda nina, mis, oe nina kerina, tapi ku si mehuli ya, ma bage. Jadi enda kuakap sada si banci jadi apa? Jadi kebanggaan bas kami, PJJ Bunga Anggrek enda. Jadi bage ka pe ku pengurus PJJ. Pengurus PJJ kami pe mejingkat kerina. Labo, ya, adi soal nguda ningen, melalang kalak nguda la mejingkat, ma bage. Tapi enda idah kami, ya, kekompakan enda maka bagi kata ndai Tuhan enggo si ngaturkenca. Jadi endam sada kebanggaan i bas kami PJJ Bunga Anggrek enda, janah ning kami si mewakili serayan, enda tetaplah sibina. Alu bage makana banci kita jadi sira ras terang. Kalak sekitar pe ngidahsa makana labo warga Kristen saja, si la Kristen pe, oh, begitulah orang Kristen. Jadi endam kuakap si pegeluh i bas PJJ enda maka banci terpuji pe gelar Tuhan. Bage pe sekali nari ning kami man tuan rumah, Bapa Quinta Sinulingga sekeluarga. Enda kami pe salut ku keluarga enda. Sebab la nande bapa ka ngenca mengayu, anak-anak pe kerina welcome nandangi kami bas PJJ enda. Lang mabancing. Ah, nanti jorok rumah kita ini, Mak, gini, gini, gini. La sada pe bage. Reh kita pe sikap ka kerina anak-anak pe. Jadi, arapenta maka i bas rumah enda nari pe bertumbuh ras berkembanglah firman Tuhan. Em arapenta. Bujur. Salom. Pertama-tama, mbue bujur sikataken ku Tuhan Dibata, i ja i bas berngi enda kita enggo banci merayaken live streaming guna Natalta i bas tanggal 5 Desember enda. Gia udan lalap medir, tapi la mengurangi makna erkiteken pusuhta rindu akan merayaken Natal PJJ Bunga Anggrek. Jadi man kam pendeta kami, pertua diaken, bage pe ras kam kerina perpulungen jabu-jabu. Kami i bas Mamre nari lebe ngataken Selamat Hari Natal, 5 Desember 2020, PJJ Bunga Anggrek, ras menyongsong tahun baru 1 Januari 2020. Ndai, hah? 2021. Oh, 1 Januari 2021. Sorry. Jadi man kam pe, Ketua Panitia Natal, mbue bujur kataken kami bas Mamre nari, i ja la kam erlatih-latih, enggo sikap bandu kerina, mulai penataan dari khotbah pendeta, terus toto, enggo erlayas kerina. Jadi tek kita, janah yakin kita, kai nde si totoken pendeta pasti terwujud. I bas tahun 2021, kita sehat-sehat kerina, janah pencarinta pe ertambah-tambah rejeki man banta. Jadi, walau pe udan, aku ndai pertama-tama, ugalah e, teku lalah enggo ka banjir, soalna baru denga banjir melala hanyut. Jadi lalah pedua kalina kari. Tapi tek kita Tuhan tetap ngepkep kita PJJ Bunga Anggrek. Sebab engkai kita PJJ Bunga Anggrek bersatu padu. Ertina la lit si pandang panduten, ersada arih, Tuhan memberikan berkat man banta, makana la kita ngkurangi makna i bas ngerayaken Natalta i bas berngi enda. Jadi, gia kita ernatal live streaming, aku sangat kurasaken secara pribadi, memang betul-betul hikmat. Mungkin erkiteken agak mbergeh-mbergeh ia, perban udan e. Jadi tempali AC-na, tapi la AC, ma bage. Jadi man kam tuan rumah pe mbue bujur, enggo isikapkenndu ingan guna kita banci ersada jenda merayaken Natal PJJ Bunga Anggrek. Jadi sungguh luar biasa, ai aku lebe secara pribadi ngatakenca makana, ya, sangat tergugahlah hatiku bahwa sangat sukses kita i bas merayaken Natalta enda. Jadi tetaplah kita ertoto, gia pagi kita enggo sirang i bas rumah enda nari, tetaplah sipindo gegeh ku Tuhan, maka tetap persadanta, khususna PJJ Bunga Anggrek, tetap kompak. Janah pe bagi kataken pendeta ndai, labo kuakap ia ngarang, soalna aku pe pribadi, asal kusingetken kenca ku jelma si nterem, tetap ia salut rin kita. Enda kerina banci sikataken i bas kita, kerina kita punya talenta. Bapa Quinta punya kap talenta musik. Lit ka bagi Bapa Sean talenta untuk fotografer. Jadi bage pe ketua PJJ. Ia enggo usur datca i bas, kai gelarna, Android. Jadi banci sieteh kerina sekai, walaupun Covid ia, Zoom kai segala macam, la ngkurangi makna walaupun Covid. Tapi bagi si ngiarapken ndai pertua nande Kawal, makana Covid e mbera-mbera ulanai lit gelah kita pe banci pagi pulung, guna Tuhan tetap mberkati kegeluhenta, anak-anakta pe kerina, banci seh sura-surana. Enca pengarapen kami, Tuhan si masu-masu. Bujur. Pertama-tama, puji dan syukur kita ucapkan, Natal kita sudah berjalan dengan baik. Aku mewakili Moria PJJ Bunga Anggrek mengucapkan selamat Natal 2020 dan selamat menyongsong tahun baru 2021. Tuhan Yesus memberkati. Ya, bujur. Kuakap la lit salahna mari jenda pasien sekretaris PJJ. Gelah idah ka ula kam moto ilalap, foto ka la idah. Kam, ya, bujur. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata. Lias ras perkuatena kita banci ngelakoken Natal berngi enda, alu la lit kai pe alang abatna. Walau pe ujan mungkin ndai piga-piga ngawan perpulungen pe naruhken nakan mungkin udan. Jadi man kam lebe ngawan perpulungen si rumah, kuakap kai enda enggo sediaken panitia enda, enda enggo paling tidak usaha kerja keras. Si hanya dalam tempo sekian hari enda banci ilaksanaken. Sekenari kami be mewakili pengurus PJJ ngataken bujur man kam kerina panitia si tahun enda silakoken lewat live streaming. Mungkin khusus pe tuan rumah. Kuakap ras perlengkapenna we mungkin. Jadi endam pas kami lebe PJJ. Jenari man bandu pertua diaken serayan Tuhan si bas perpulungenta enda lit waluh kalak. Jadi telu emeritus, lima si lenga emeritus, mungkin. Jadi kuakap enda pe adi la lit kerjasamandu selama enda, la lit hubungindu jetrondu masing-masing, kuakap kai pe si ban, si selama pandemi enda kita tetap aktif, baik live streaming wari Minggu, PJJ secara Zoom. Jadi memang lit memang ekstrana lah, tapi paling tidak enda ban perkuah Dibata, jenari pe kam kerina serayan Tuhan tetap ersada arihndu. Bage pe pengurus kategorial enda pe enda ilakoken di rumah masing-masing. Tapi si pasti kolekte tetap berjalan. Moria pe bage. Moria pe tetap berjalan. Jadi bage ka pe PJJ. Kerina enda erdalan ras pe tetap dalanken. Khusus PJJ, di PJJ, situhuna adi nin kami momo, la memang share kami man perpulungen, tapi terus terang adi dat kami bas runggun nari, memang kuakap adi kita banci kataken diperhitungkanlah. Jadi enda kuakap kerina enda la banci erdalan adi la lias ras perkuah ate Dibata. Jenari pe kita kerina ngawan perpulungen lit peran aktifta. Terkhusus kuakap di sekretaris. Setiap minggu mindo kami man kam kerina perpulungen ula akapndu ia sebagai debt collector. Bage kira-kira. Jadi kuakap perlu si kadihi. Sebab setiap minggu ia keliling, kuakap enggo banci. Jadi plus minus, salah silap mungkin, pasti. Adi lenga galarindu kolekte nina perpulungen, enggo, bas kami la masalah, catat kami enggo. Ya, kira-kira. Bage, Mas, ya. Jadi, enam kuakap lebe kataken kami man kerina kam ngawan perpulungen si aktif denga kam i bas rumahndu masing-masing, walaupun paket data enggo pastilah. Ya, jadi, tapi ban enda dahin Tuhan, kuakap labo masalah. Akap kami endam bas kami lebe perpulungen, bage pe kami pengurus PJJ ngataken bujur man banta kerina, janah pe la lupa kami ngatakenca selamat wari Natal ras selamat menyongsong tahun 2021. Bujur, ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur man bandu, enggo banci kam ku inganndu. Jadi bagi kita kerina, senina turang si i rumah pe kam, si nonton denga, enggo ndai ibegi, sibegi kai nina pengurus PJJ. Ula ka kari enggo lewat tahun enda lenga pepulung kolekteta. Iya. Jadi, lit dua nari acaranta, sabar kita. Silanjutken emkap puji-pujin i bas anakta nari, Quinta ras Joan, mari. You better watch out, you better know, telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Coming to town. You better watch out. Better not pout, I'm telling you why. Oh, Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice. He's gonna find out who's telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. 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 To town. Woo! Merry Christmas. Ya, terpuji gelar Tuhan, bujur man anak-anak kami. Enda ipebetehken kami man bandu kerina, bage pe man kam turang senina kami si i rumah, erkiteken bingkisen lit nge enda, ntah enggo lit si seh, ntah lang, aturna enggo seh ndai ras konsumsi kerina. Jadi, adi lenga lit si reh, banci WA-kenndu kari panitia, ntah lit ndai si silap kami, banci WA-kenndu panitia gelah itaruhken kami. Jadi, bingkisen enda ula nenndu uga galang kitikna, tapi nennlah enda kinirsadanta kerina, baik enda pengurus PJJ, panitia Natal bage pe kita kerina. Jadi, acara kebaktin Natalta enggo dung, adi si jenda kita enggo lit isiapken panitia man ala kadarna, adi man turang senina kami si i rumah, enggo ndai itaruhken masing-masing konsumsi ku rumahta sekalak-sekalak. Enggo gia kam man ndai rumah, labo dalih, adi man kami jenda, adi man ka atendu, banci ka kam man, ras-ras kita man. Jadi sope denga kita man, adi sirang mulih kari kita jenda nari Pandita, bujur ningen kami i bas panitia nari, sehat-sehat kam, gelah banci ka kita jumpa i bas waktuna kari. Bujur, si erban pertoton man, mari kam diaken Bapa Winda Sitepu. Ya, doa makan sekalian doa penutup. Diaken Nande Gilbert, mari. Ertoto. Tuhan Jesus, Bapa si mulia, bujur Tuhan, enggo berendu kami kesempaten melaksanaken Natal Tuhan, ras kerina erdalan alu mehuli. Bapa, ate kami pekesahken Tuhan, pasu-pasundu Tuhan, kerina pangan ras inemen si enggo pesikap panitia Natal Bapa. Pasu-pasundu gelah jadi kesehatan si mehuli bagi daging kula kami. Bage pe Bapa, pasu-pasundu tan-tan si nikapkenca Bapa. Pasu-pasundu kerina panitia Natal PJJ Bunga Anggrek enda Tuhan. Kam Tuhan si mere kesehatan, gegeh man kerina si enggo latih nikapken konsumsi enda Bapa. Janah pasu-pasundu kami kerina Bapa, sirang mulih kami kari Tuhan, lit i bas kejuah-juahen. Bujur Tuhan, isehken kami pertoton kami enda arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Man banta seksi konsumsi, enggo banci sibagiken. Kita i bas wari Natal, maka lit bingkisen si bereken man turang seninata si kategori aktif lah. Jadi memang lit biasana ban kami absen, tapi absen enda icatat kami adi kita lakoken perpulungen. Tapi adi absen selama pandemi enda berdasarkan kolekte si masuk. Jadi bas kami be, perpulungen jabu-jabu enda si pemena iumumkan kami erenda emkap man kam turang senina kami Bapa Siska, jenari pe si peduaken man kam turang senina kami Putra Resopin Tarigan. Bage pe si peteluken man kam turang senina kami Iting Rebeka ntah pe Mami Nande Redi Paska beru Ginting. Jenari dat kami ka informasi, kami menda mewakili Mamre, makana si pemena enda labo lit ukuran si pemena sada, dua, telu, tapi telu kalak. Si pertama me turang senina kami Bapa Depi Sinulingga. Jenari si peduaken Bapa Siska Sembiring, si peteluken pemain organis, Bapa Quinta Sinulingga. Tek kami maka Bapa Quinta japa pe ia sangana, adi pedalanna kolektena berarti ia ngelakoken Mamre. Jadi, enda kuakap Moria, apai kam Moria? Moria kuakap chat Moria lewat grup WA Moria. Enda me lebe bas kami pengurus bage pe mewakili Mamre. Bingkisen enda, enda pagi itaruhken kami pada saat sekalian ngutip kolekte. Jadi, sekenari bas kesempatan enda pe la kami tetap erleja-leja ngatakenca bas Natalta enda pe guna pensiunen, enda tetap kari WA-kenndu asa kai persembahenndu arah grup PJJ Bunga Anggrek. Bujur, ras Tuhan Dibata memberkati.